سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga ali ku, manga wata ku, manga lusud ku sa tian kanu agama Islam. Andang a kalayaman tanu i bagu tanu lumudsu na ndua tanu muna, mangeni tanu muna sa Allah. Ingarap tanu sa makatabu tanu kanu manga waktu a pedtaliman su dua. Ugaid sabap sa kanu kabalaalaga, kabalaguna nu waktu tanu, kasimpit nu waktu tanu, na iunut tanu den su dua tanu kanu makna nu lapal a Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulian antu na ipembitiala ku su sekanu a manga wata ku, manga ali ku, manga apu ku, manga pakiwatan ku, endu su langun nu sekanu a bamakikineg atawa makakineg kanu nia a patadem, nia a pitua, nia a panduan nu agama tanu Islam. Makauma salka ali ku, wata ku a babay a Muslima atawa minggungalan sa Bangsamoro a ya nin agama na su Islam. Labi-labi den su penggubasa sa maya ba a basa. Basa na Maguindanaon. Ikaisa na ingatan tanu kagkalubay su lekitanu a bangsa, malalagit su Islam, sabap sa sekanu sekitanu a babay na Maguindanao. Ikadua, sabutan tanu i su kapembabalega su babay na dua kambalangan. Ikaisa na lidaf'il adrar. Endu nin gatulak, tembu sekanin pembalegas, tembu sekanin pedtendung, ka endu sekanin di kailay, endu sekanin di kandadalmatanan nu mata nu madakel a taw. Endu sekanin di kandadalmatanan nu mata nu manga mama. Mana sekami. Aya nin resulta, na gkakalilini salkanin milay su Rabbun Nas, su Allah a namarihala kanu manusia. Ya ikadua a kahanda sa kanu kapembabalegas na lijadhbil andhar. Endu kaketeng su mata nu madakel a taw sa makailay salkanin, malilini salkanin, ugaid ya nin bentu unga na di tulik salkanin, di malilini salkanin su Rabbun Nas. Wal iyadhu billah. Pamili ka ali ku kanu agama Islam. Endaw i tembu nengka sa malilini salka, milay salka su sakaalam, mamedta salka su sakadunya. Ugaid pakalateng ka, di ka tulikan nu Rabbud dunya, Rabbul Alamin. Pamili ka sa endaw i tembu nengka sa di ka den pamedtan nu Rabbul Alamin, pamedtan nu alamin, di ka mailay nu Annas, ugaid ya milay salka na su Rabbun Nas, Rabbul Alamin. Ya mamedta salka na su Rabbul Alamin. Apia pan langun nu taw sa dunya, Ka ndadalemet sa mata sa leka, malilini sa leka, mamedta sa leka, makapadtalu sa manisan ka, madiadi ka, mantana sa daungan ka. Uya nalipunget sa leka su Rabbul Alamin, Rabbun Nas, na di ta malepas nu manga manusia sa kanu azab sa gina hari kiamat. Sabap sa kanu entu, na ngaguna u la tahtammi biridan nas. Ngaguna u di ka pedtagu sa ginawa, di ka papegkasela sa ginawa nengka biridan nas, i masuat sa leka su langun nu manga taw. Walakin, ugaid ihtammi birida Rabbin nas. Ngaguna u maitu ba, ya ka pakasela sa ginawa nengka na tembu ka pembabalgas, tembu ka pedtendung, tembu ka pembabalgas sa libas a shar'i, libasil mar'atil muslimah, ka endu masuat sa leka su Rabbun Nas, Rabbul Alamin. Congrats sa leka sa kanu kapamili nengka sa kanu nia ba a pikiran. Enduken? Ngin i fadail, enduken, ngin besen i manga kapianan a mapantiali nu babay amaika ya nin kambabalgas na libas a shar'i, libasil mar'atil muslimah? Ikaisa, hifdhul a'rad. Maparihala, katiakapan su kayayan, su kanaman, su martabat. Di bu pila-pila i mibpataya, mimbunua, na binasa su sakainged nin, sabap sa kanaman, sabap sa martabat, sabap sa kayayan. Alu na sungu sa kanu babay a pinamagisu nin su aurat nin. Ilay ka. Ya ikadua, at-taharatu lil qulub. Pakagagas, pakasuti sa kanu manga pusung nu manga mama saki, sekami pusung u mama a maledsik. Endu pakasuti bun sa kanu pusung nu babay seka a al-mar'atul muslimah. Al-mar'ah al-Maguindanaawiyah al-muslimah. A isa a proud u bangsa nin sa di sekanin pakait-it. Di nin kait-it su bangsa nin. Sa aden antu madtalu i Maguindanaon ba i nan. Ilay ka sa palas a kamabalgasan. Na ya nengka gkabinasa na su image, tuladan a mapia i buntal nin nu bangsa Maguindanao. Labi-labi den su Islam a lu ka ba nagintisab. Ikatelu, al-hijab iffatun. Su kababalgasan, su kadtendung, su kanikab na isa a katulanged. Kadanatila. Tanda sa kasuti, manuti nu badan nu babay endu su pusung nin. Isa. Ikatelu. Ikapat, al-hijab hafidh lil haya. Su kapedtendung, su kapembabalgas sa libas Islami, libasil mar'atil muslimah, na pakaparihala kanu kaya. Kagina ya tabiat a babay na balikayan. Ya tabiat a taw a muslima na balikayan. Al-haya'u minal iman. Ped kanu iman su babay mama a balakaya. Ya tabia sia kanu kapedtuntut kanu ilmu nu Allah. Ikalima, al-hijab sitr. Su kapembabalgas sa libas Islami, kapedtendung, kapenikab na isa a dalinding. Isa a pagelet nu babay sa kanu salakaw salkanin a entu ba i inisugu nu Allah, mangaden sekanin sa dalinding kanu salakaw salkanin. Ka di sekanin kandadalmatanan nu mata nu langun nu taw. Ikanem, al-hijab mani' min mawani' at-tabarruj was-sufur wal-ikhtilat. Su kadtendung, kababalgas sa libas Islami, mar'atil muslimah, na pakasapal kanu katabarruj, kagkadaw-kadaw, kabulsaraw, kalakaw, kalabet, kadsimbul u babay enggu su mama. Ped intu. Unga nin na pakasapal intu sa kanu tabarruj. Kagkadaw, kalkas a jahili. Sabap sa sia sekanin limekas migkadaw kanu didit a makailay sa kanu gapaparas nin. Endu pakasapal kanu ikhtilat kagina apia pan aden antu na aden lu mama na di sekanin galumbas su lawas nin, di kandadalmatanan su lawas nin nu mata nu manga mama. Ikapitu, al-hijab qati' lil atma' wal khawatir asy-syaitaniyah. Su hijab syar'i na pakatebped kanu kaganggam, kabusaw, endu manggiginawa a ebpun sa saitan. Kaganggam nu pusung a ebpun sa saitan. Wal iyadzu billah. Pakatebped sa kanu kaganggam, kabusaw nu pusung nu manga mama. Entu a pusung a ebpun sa saitan a ipagenggay nin a sabapan na kakalug u maksiyat sa Allah Rabbul Alamin. Ikawalu, al-hijab hasana qawiyah ضد الزنا والإباحية. Su hijab syar'i na isa a kuta a masla, mabagel a kuta a gka-counter nin su kanggalbek sa mala, kamustakilan nu babay enggu su mama, endu su kanggalbek sa kanu inisapal. Isa a kuta a pakasapal. Ugaid ingatan menem ka aden antu, entu menem ba i sabap a kanggalbek nin, kadakudak nin kanu inisapal ka di gkakilala. Aden menem antu na maitu i enggulan nin, ugaid na aden besen lu i bagena. Ka u di pakailay sa leka, di ka menem kasabutan nu manusia, pinggula nengka intu, ka endu ka di gkakilala, ugaid ya makakilala sa leka su Rabbun Nas, Rabbul Alamin. Ikasiyaw, al-hijab makrama azima min makarimil akhlaq wa uluwi siyam. Su hijab, su kadtendung, niqab, kabalgas a libas Islami, makalengan sa manis antu a pimbitiala tanu kanuna, na isa a pinakamapulu, pinaka-excellency kanu langun den nu pinaka-excellency kanu manga palangay a mapia. Upama ka aden palangay nu babay a Muslima, na ped sa kanu pinakamapulu i level nin a palangay, pangadatan, adat betad nu babay a Muslima. endu tanda sa kapulu nu sipat, bala sipat a masla. Ka-10, al-hijab. Yahfazul ghirata wa yunmiha. Wa yanmiha. Su hijab na pakasapal kanu katangalikud endu pakapatu, pakapaiseg kanu katangalikud. Panun antu? Pakasapal, inunta pakapaiseg, pakapatu, pakagkasebud kanu katangalikud. Ya nin sabap, maya i. Amayka su babay a Muslima, ka di den mailay, di ya iladu ni kaluma nin sa di sekanin mamagisu sa lawas nin, na makasalig i ginawa nin. Kagina amayka ya nin kiyailay nu mama i pagisu su babay sa enggulan nin, kambebelekas nin, na ya bun matagu sa ginawa nin na salakaw i pusung nin. Malemu makasayaw i ginawa nin. Ulian nin, na miseg i katangalikud nu mama salkanin, ipangalikud sekanin nu mama sa di kadampuan a langaw. Sandan sa kapangalikud mambu nu mama kanu babay na tanda sa mahal na mahal na mahal na mahal nin si kaluma nin. Kadtalu ni Ali radhiyallahu anhu, ghiratul mar'ati haram, wa ghiratur rajuli wajib. Pidtalu ni Ali radhiyallahu anhu, su kapangalikud kanu babay na bawal, inisapal, na su kapangalikud nu mama na wajib. Idtalu ku salka, su kapangalikud kanu babay na inisapal. Na su kapangalikud kanu mama na wajib. Wajib su kapangalikud nu mama. Sabap sia manga ali ku, sabap sa su Islam na garib salkitanu, lapus salkitanu su Islam, na di tanu kasabutan i wajib sa nia kapangalikud a mama, amayka ya mangalikud su mama, tig nin, hi, ngin man a mama katangalikuden. Ya dait man tig nin na mangalikud a babay. Dalem ka maitu, na aden menem manga kumpasan nin. Aden dalem, aden i nia manga aturan nin. Pangenin tanu sa Allah, mapia kanu langun makangguna su nia a patadem, dala entain a pedtalun ku. Ugaid sekitanu manga wata ku, manga apu ku, labi-labi den su bangsa Maguindanaon, magidsan i sia sa abroad, lu sa inged. Di tanu edtalun i aden antu sia sa iliu na inged, na mibalas tanu sa palas sa salakaw i agama nin, ugaid na ya tanu ginamit na Tagalog i basa tanu, ka apia ngin pan na makilala bun i ukit legkun lekitanu kadtalu-talu. U di menem makilala ka nakakua ka den gay sa legkun a Tagalog, uway, salakaw den i kailay salka, Tagalog ka den ugaid ya ka ingati na gena hari kiamat. Ya ka ingati na ya nengka mabinasa na su labi den su lekitanu a bangsa Maguindanaon, dikena ta'assub i bitiala ku nia sa entain nin, ugaid na nia bu ba i pakasabut mambu sa nia ba a basa. Pedtalun ku nia. Ingatan tanu, ka makait-it tanu sa kanu lekitanu a basa, lekitanu a bangsa. Kagina masla a dusa sa Allah i madakel i nadtanggit tanu. Pangenin ku sa Allah, mapia tanu langun. Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.